Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum nibak teupot nyang berbahagia nyoe. Ka meuteumé lom deungon kamoe di dalam acara Seumapa ataupun Balah Pantun di Aceh TV. Dan kepada gurée-gurée kamoe ataupun ibu-ibu kamoe, neupiôh di saat neuduek dan tameupantun-pantun di dalam sastra bahasa Aceh, ataupun geutanyoe eunteuk tameunazam, baik pun Nabi 25 bah meuranggapeue, dan kemudian selanjutnya geutanyoe jeuet neukheun lagu di sinoe, lagu nyang manfaat, kadang-kadang teuingat yoh masa awai dilée uroe jih. Dan kemudian di samping nibak nyan geutanyoe tameupantun nyoe adalah nyoe saboh budaya nyang geukeubah lé indatu geutanyoe yoh masa awai, sehingga geumbira masyarakat-masyarakat deungon berbalas pantun nyang lagée nyoe rupa. Assalamualaikum, rakan dan taulan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Ulôn tuan nyoe nama Syekh Sofyan, teumpat lahé lôn tuan tideh karab blah Aceh Jaya. Di Aceh Besar lahé lôn tuan, nanggroe Keucamatan Lhong Seubang tinan phon mula. Di sinan lahé dudoe lôn tuan, awai ulôn tuan nibak masa nyan lôn pandang donya. Sehingga nibak saat nyoe wahé rakan, ngon ulôn tuan meuteumong muka, gurée-gurée ulôn baik pun nyang na di Sabang ataupun pat mantong teungku beurada. Meukru seumangat rahmat bak Tuhan, inong ngon agam beurayeuk saba, geutanyoe karab toe buleuen suci Ramadhan. Harus peusiapan geutanyoe syedara. Meunyoe nyoe geutanyoe nyan ureuëng Islam, ureuëng beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe nyoe karab toe troh buleuen Ramadhan, insya Allah, seubang wajéb tapeulihara. Sehingga geutanyoe bandum rakan meununaikan ibadah puasa, baik pun ureuëng inong, baik pun ureuëng agam. Terkecuali, seubang ureuëng nyang hana akai, hana wajéb puasa. Ibarat cuntoh ureuëng pungo meunan keu macam. Bagi ureuëng nyan hana wajéb puasa, kareuna sabab hana pikeran, meutamah lom hana akai, wahé syedara. Tapi bagi geutanyoe nyang waras pikeran, buleuen Ramadhan karab troh teuka, geutanyoe jinoe inong ngon agam tapeusiapkan puasa gata. Geutanyoe tapuasa bak buleuen Ramadhan geuboh bandengan, wahé syedara. Buleuen Ramadhan nyoe geuboh tamsilan ibarat saboh kapai nyang cukup raya. Bak puasa nyang ka u likot dilée, seubang, meunurot arah tujuan óh uroe raya, u nanggroe syeuruga jiwoe kapai nyan, sehingga rakan padub treb lama. Sithon ka lheueh dudoe keumudian, nyoe karab troh lom datang, wahé syedara. Bék salah kamoe, bék salah seubang, teuka puasa nyan keunoe bak hamba, 14 uroe teuk bék salah lôn tuan, ka trok kapai nyan keunoe lam donya. Meunuju dari peulabuhan syeuruga keu peulabuhan dunia, wahé rakan, jijak kapai nyan kareuna buleuen puasa, buleuen ibadah keupada Tuhan, inong ngon agam keulakuan beuna. Tanyoe tapeubuet ibadah seumayang malam taraweh, wahé seubang, óh uroe lheueh nyan geutanyoe puasa. Nyan ka neuyue nyan oleh Tuhan keupada rakan banmandum syedara. Toe-toe ureuëng nyang tinggai seumayang, wahé seubang, raya that desya, terkecuali ureuëng inong na teugeugeuh hai seubang. Nyan bagi ureuëng nyan. Meunan keuh rupa, tapi meunyoe bagi geutanyoe, bagi ureuëng agam, hana alasan, wahé syedara. Baik pun toe mantong, baik pun raja tudeh di nanggroe Kupang, nyoe raja Islam meunan cit rupa, wajéb meununaikan nyoe peurintah Tuhan keupada rakan banmandum syedara. 14 uroe teuk, wahé rakan, trok saboh kapai bak teumpat gata. Wajéb tapasoe barang nyan keunan, supaya meunyoe geutanyoe meuiman pada Rabbana. Neupasoe barang u dalam kama nyan beugét, seubang, beujroh itikaf. Kareuna pulang di dalam buleuen suci Ramadhan, Tameuwayang-wayang tidak bisa, Dinda. Ladôm tapeugah keu gob, tanyoe teungoh tapuasa buleuen Ramadhan. Ka tapeugah bermacam-macam keu ureuëng desa. Apalagi geutanyoe harôh taseubut nan. Puasa tanyoe cuba ka rhot pada hamba. Geutanyoe hana lé puasa, hana lé pahala, Teungku. Ka tajok catatan. Meunan keuh macam nyang geupeugah rupa. Meuleubeh gét bak buleuen puasa beurayeuk saba, wahé rakan, tabeuet Quran nyang meunan rupa, ataupun tapeugah jalan kebaikan demi kebenaran woe bak Rabbana. Nyan hana masalah, wahé Usman. Pulang seupôt singoh meusigoe bak watée seupôt. Deuh ta-eu ruman, jimeukat bak jalan bubé raya. Tabloe geutanyoe seala kadar. Karena meunyoe bak takalon ateueh makanan, peulom tapandang cot uroe timang, wahé syedara, tang-tang cit saboh raga abéh tateulan. Meunan keuh macam saboh umpama. Tapi bak watée ka tabuka puasa, neubri lé Tuhan, banmandum makanan tinggal semua. Na cit tapajoh seala kadar. Oleh sebab nyan, nafsu manusia nyoe raya hana ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan soe, Indah? Aulia di Blang Bintang. Blang Bintang. Makan, Indah? Ya. Ya, kiban. Peubuet volume TV bacut ilée. Ya, ya. Peubuet bacut, karena meudeungoe that. Peubuet bacut. Ya. Kiban, ya. Kan kiban menurut droen, kiban tampantun. Tampantun kiban. Pantun dah. Jeuet. Ataupun keu nadam jeuet man. Nadam-nadam, hikayat-hikayat nyan keunan. Hom. Oh, terserah. Pantun dia. Ya, silakan. Judul jih nyoe akhlak tercela. Ya. Bayi ban lahé pakon tajak boh. Ya. Pakon tajak boh aneuk tan usah. Ya. Tatakot malée meunyoe gob teuoh. Ya. Meubèk rakan jroh tapeubuet zina. Beutôi, beutôi. Ya. Taplah boh panah jaroe meugeutah. Ya. Gaki meudarah lagée dong kaca. Beutôi. Phon tameuzina desya ngon Allah. Ya. Bayi lom taboh desya meuganda. Beutôi, beutôi. Ya, beutôi. Lheueh tameucinta kawen han keumah. Nyo. Meumacam ilah alasan jiba. Beutôi. Mulai mumè pruet ka raya leumah. Ya. Ka mulai gundah meuthèe bak donya. Beutôi, meuthèe, nyo, beutôi. Ya. Lheueh pajoh aneuk taulak seupah. Ya. Ibi ka mirah dibeudôh warna. Beudôh warna. Óh lahé aneuk meusoe hana meusoe yah. Aneuk nyang mirah tatiek lam rimba. Beutôi, ya Allah, ya Allah. Ya. Asèe meuaneuk na limong nam boh. Ya. Mandum jih satöh dipeulihara. Beutôi. Gata meuaneuk cuma cit saboh. Ya. Asai ka contoh jeuet cok lé gata. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya. Tajak bak jalan beuteugoh-teugoh. Beutôi. Watèe meugantoh gaki binasa. Beutôi. Watèe meurakan beuteugoh-teugoh. Nyo. Bèk sampoe teuboh rôh lam buet desya. Beutôi, beutôi. Ya. Peuturot mayang angén pot reubah. Ya. Peuturot gagah patah uram pa. Patah uram pa. Peuturot tari ngon rupa ceudah. Ya. Peuturot gairah rôh lam buet desya. Rôh lam buet desya karena lagak. Beutôi. Agak na udah je. Gét. Kiban, lagu-lagu saboh hana, ka kasidah meutuji. Menantu telepon baik. Gét, gét. Maklum itu ya. Gét, gét, gét. Silakan. Gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rahmat bak Allah. Rupa that sidah dum manusia. Na cit nyang taat, tapi le salah. Keupada Allah hana jikira. Takoh nipah pula nipah, pucôk jireubah di dalam paya. Meunyoe inoe teungku dumpeue jeuet tapeugah, tapi singoh han glah ngon Allah Taala. Bak mudang tulu geukoh keu taméh, bak mudang cingéh geukoh keu bara. Le manusia dalam donya dinoe meubeungéh-beungéh. Teungoh aléh pakriban deungon Rabbana. Oleh sabab nyan ureuëng chik lôn tuan, nyan saboh peuringatan keupada gata, baik phon lam pantôn ataupun lam nazam, neucok u sibang jeuet keu peunawa. Ubat peunawa beumacam-macam, na lam hiburan, na dalam hana. Ateueh tapantéh, ateueh nama tapatéh nyang keubaikan, nyan keuh u sibang peunawa gata. Até tutong teungku hana ék tapeugah, tabe geulisah tieb uroe sinjah. Meunyoe hana tamohon tameungadu tateumbah Allah, sabé lam susah udeb ateueh peurmukaan donya. Ibarat cuntoh Teungku meutuwah. Neubri lé Allah musibah ateueh gata. Na maté keubeue saboh neubri lé Allah, tanyoe ka susah nyang meunan rupa. Kareuna hareuta woe nibak Allah. Tapi meunyoe na tapeugah rakan bak meutuwah, hareuta geupeusinggah siat lé Allah Taala. Uroe nyoe ka neucok kiban lôn peugah. Alhamdulillah, jawaban haba. Di ureuëng laén, jih-jih pih susah. Meunyoe meunan ulah tanyoe calitra. Kareuna pakon Teungku, nyan hareuta geutanyoe peumberian Allah. Siat geukeubah tamte bak gata. Ibarat nyawöng lam tuboh ka sah. Alhamdulillah, ka udeb gata. Bak saboh saát neubri lé Allah, ka neucok bagah, ka tan lé nyawa. Ibarat takeureuja meutujih bak peumeurintah, ék BL mirah teumu mata. Obang ka neucok ka habéh tugaih. Mampu tajak peugah nyata lam donya. Oleh sabab nyan hai gurée bak meutuwah, meunan keuh kamoe kisah di dalam sastra. Lôn piôh siat Teungku meutuwah, eunteuk óh lheueh nyoe lôn sambông haba.